seh witches must die. So a witch fi know dat. So witch need fi go run, go repent quickly. Because di Bible seh yuh fi dead. Exodus 22 and 18, go read it. Hallelujah. Thank you, Jomo Pop-Up Shop. You always used to talk and laugh when you were out there. Proud of you. Glory be to God. Thank you so much. Di Bible seh witches should die because God hate witchcraft so much. Witchcraft is a powerful demonic weapon. Did you know dat di whole out of proportion weh dem a try do weh day, a God intervene and save mi? Yuh know seh a witchcraft di enemy have somebody send, and mi know is who 'cause I saw dem. But mi a wait pon God dis time. Because mi might call dem name and unu seh a lie. But God nuh tell lie, though. Ah, dat mi like. If God nuh seh come tell unu. But trust mi, dem even watch mi live dem, yuh know. 'Cause dem waan know if mi know. So dem waan know how much mi a seh. Because they believe that they can stop what God is doing by stopping one of God people. Number one, dem cyaan stop mi. Number two, dem cyaan stop God. No time, no one, nobody. So what they did, they thought that if they fire di arrow and mek people dislike mi, nobody nah go hear. Yeah, man, yuh know what double portion mean? Double portion mean when di enemy tamper wid one a God something, God send double, fluple, triple. So yuh tamper wid one a God servant, a seven him must send come prophesy against unu now. Dat God mean when him seh double portion. It mean seh yuh trouble one, God send many. Fi show unu seh a him name Lord of Lord. A him name King of King. A him a di ruling energy, power, force, and entity. Nothing stands beside him. Everything stands below him. God tell me that, sis, you was up against witchcraft. When yuh come through, dem guilty. Everything a witchcraft fi yuh. Dem nuh witchcraft unu party to. See, somebody else get it, yeah. Mi waan tell unu seh enough people get it, yuh know. But everybody fraid because weh dem see, when dem see di type a people dem weh mi a go up against, dem fraid. Because dem a seh dem nuh know if dem can manage a warfare dis. So nobody waan seh no. But I know.